kwenda kwira andu itu guku Nyandarua account ni twanjia bara ya kunina irabu na njohi itari halali ne cingite muno baba iria cianetwo kinyume cha na guku thutha itekugera sheria-ini ya thirikari ciothe ni ikuhingwo. Wananchi manjira bana ikirete 2,000 na matirenda bagikire 500 thini wa county ino. Kuo ni wira witu kunyitana na wananchi na kuona ati baisho ni ciahingwo na tucoka tuthii kurera mararehe drugs na njohi itari haramu harari guku thini wa county. Ona matikirwo hatua ara maranywa ara ma supply iri ciothe ni tukurana nacio nigetha tutige ati county itu ni yahota gutuika county theru. Ino county rero improve makiria gwikira county iri ingi ira productive muno gukira county iri ingi irarehe irio nyingi muno thini wa Kenya ni namba imwe modern ma audit reports itu tukoto tu namba imwe. Riu njohi neo era ututhukiria ciana citu gwenda kuhakikishia wananchi a Nyandarua county baisho ni ikuhingwo ni iguthira. Wananchi niguo marenda guthie na mbere ni mekonjera iria mekwenda tuhinge baria cia macukuru-ini ikwiriria ciana citu icio itiagirwo ni kuria ciuria icio ni gukwa ikihingwo. Watho ni very clear, ni ngwenda watho ureho mashinani unohewa wananchi. Tunajua kwa muda sasa tujakuwa na leseni, kwa hivyo baa mingi zimekuwa zikifanya biashara bila leseni, lakini tunajua katika kulingana na sheria ya nchi hii lazima sheria ifuate. Kama sheria inasema mtu awe na leseni, basi ni bora awe na leseni hiyo ndio aweze kufanya biashara yake. Na nashukuru kwamba sheria ile imeangaliwa upya, na vile imeangaliwa upya imepeana nafasi sawa wengine wa serikali ya kitaifa waweze kuhusika katika biashara hii. Sasa tuko na deputy county commissioners na sub county police commanders katika kamati hizo. So wakiwa hapo basi tutaweza kusimamia vizuri, tuweze kuangalia kwamba kila baa inafanya biashara yake ikiwa na leseni na sheria zote zinazingatiwa kama masaa, mambo ya usalama na kadhalika. Lakini hata hivyo kama vile Mheshimiwa Gavana amesema, tuko na baa mingi kuliko vile inavyostahili. Tuko na baa zaidi ya 2,500. Kwa hivyo tungependa hii ipunguzwe ifike kiwango ambayo inastahili. Tusiwe katika kila mahali baa iko. Maana hata katika agricultural land, katika vijiji kule mashinani haifai kuwe na baa. Singine nafikiri haijafanyika ile change of use. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na baa mahali ambayo haistahili. Tunataka tuwe na mabaa katika zile miji mikubwa ambayo mahali inaweza kusimamiwa vizuri na tuone kwamba sheria inazingatiwa. Nyandarua county gukorwo iri county kirorera thiini wa uhoro wa control cia njohi na dawa iria ingi irathukia youth citu. Ningĩ turacokia ngatho kuri government ya His Excellency ni gukorwo mena mitaratara nginya ya guteithia aria me thina-ini wa njohi nigetha mahota kuma makorwo na maundu mangi mareka, na makiria ni tugunyitanira nao na uhoro-ini wa gwika research kana uthuthuria kumenya thina wa maundu ma haria ukinyite, na nigetha twambiririe mitaratara iria ikinyanire ya guthondeka na kumenya maundu maria magirwo gwikwo nigetha thina uyu uthire. Kire kiondu uria bata ndingiuria wananchi muno ni ati tunyitirire kamiti ici cia thondekwo turute wira nao, tondu andu aria marathuka ni ciana citu, ni athuri aitu, ona iritu aitu tondu ona mari okuo. Na njira imwe ni kunyitanira nao na gutuika ona ithu ni turatuika involved uhoro-ini wa bara ino, kuruta information kuria kwina njohi iria itagiriire na irabu itena marua, na makirio na aria meguka kuu matura-ini maitu tutuike involved kuga na ithu matura-ini maitu tukwenda baciga na handu haha maundu ta macio public participation, na nigetha kamiti ino andu aria yahituke matuike no megukorwo makiruta wira kana makiruta biathara ici, na tukorwo na tuli maitho ma thirikari kuu matura-ini maitu. Na ningihoya andu aria marendia njohi muno wine spirit ici marahingurire thutha matige kwenderia ciana citu njohi njuru, tondu riu ciana irathi cionete thina ni undu wa kunywa njohi njuru, makendagia njohi kinya cia ciringi 60 na gutire njohi iyo ucio ni thumu ti njohi. Magacoka mahinguraga thaa 11 ugikinya thaa 4 andu othe ni arebi, koguo andu a irabu makihingura othe makoragwo mari arebu. Koguo ni ndamehoya maapply marwa ni mekwenda maapply, no ti kwenderia andu njohi njuru na kuhingura ho biũ ũguo marahingura wine spirit ati M-Pesa yothe